Me compré esta tremenda motosierra Backyard y quería mostrárselas. Esta motosierra de mano es súper liviana, pesa tan solo 6,7 kilos de peso bruto, tiene un motor de 2 tiempos refrigerado por aire de 40 centímetros cúbicos y una potencia de 2 caballos, sí, 2 caballos. El largo de la espada es de 40 centímetros y posee freno de cadena y esta se lubrica automáticamente. Además, cuenta con un carburador con bombín de combustible, tensor lateral de cadena y un sistema de arranque rápido. Si te encantó esta motosierra tanto como a mí, podés comprarla en el link que está acá abajo.